Lah tu adiak, jan diulu-uluan jo kaki ko tasimpai beko, sabab bala bitu, satangguah ko iman namo jo bakucak, sabab bala bitu dek adiak kareh juo. Di tapi nan tingga, tolong tikam dek Inel. Tapi mintak awai kabake Ison, madok Ison kabake Inel. Ison mamaciak mikro. Itu pasal dari Pak Turun. Eso sa, ndak biaso. Oh, sabanta. Dari Damalin Mudo. Ambo ndak manyalahkan Pak Guru, tapi baa lah mangatokan di sinan bana katibonyo. Santano kok tajadi terlaksanalah permintaan Pak Guru antaro Ison jo Inel ko, diawainyo Inel dek Ison. Nan Pak Guru yo mungkin mamiciang sajo mancari jalan pulang lai. Sabab bala itu, nan Damalin Mudo ko, iyo sabana pacimburu urangnyo. Bapahamlah Pak Guru tantang itu. Jadi jan itu jo dimintak Pak Guru, keceknyo. Pasal dari Damalin Mudo. Lanjut. Oh, sabanta. Ya, selamat datang dunsanak kami yang baru tibo, baru sampai, kok ndak salah, mato mamandang pagaro Salimpauang, eh. Papan dini, kok ndak salah tu. Silakan marapek samo ka dalam duduak kito. Ah, baitu pulo Daicun, Ayang Inel lah tibo. Tibo pambayar rusuak Damalin Mudo surang lai. Bapak Guru. Ah. Bayan. Dalam lah. Awak, Cun. Cun. Darinyo Pak Guru, saketek pasan kabake Damalin Mudo. Damalin Mudo ko itu salahnyo. Pacimburu ko ndak ilang dari sajak dulunyo, eh. Lah nyato Inel mintak awai ka Ison Damalin Mudo, ambo cimburu juo. Nan ka sapatuiknyo cimburu Daicun Pagaro Minang, pasan dari Pak Guru. Dari Daicun Pagaro Sitako Aia Putiah, ya. Dipapanjang pulo lagu nan iko, tetap Inel jo naiak, sabab langkah suok dek Daicun. Daicun tibo, Inel badendang, buaikan uda di ujuang pantun dia, pasan dari Daicun, Sitako Aia Pandangan. Lanjut. Goyang, Cun! Sabanta dia. Darinyo, Pak Guru, saketek pasan kabake Inel. Sajadi tu bana tukang oyak manyampaikan, tagak dek Inel kurang kadangaran. Sakali lai pasan nan samo diulang baliak manyampaikan. Bukannyo carai mintak kabake Ison Inel. Awai denai dason. Nak merah baiak lah muko Damalin Mudo. Ndak ka diagak-i bana dek Pak Guru malam kini, keceknyo. Lanjut. Pintak buliah kandak balaku, eh. Dari Daicun, kalau itu nan Inel mintak, salaruik salamo nangko apo nan Inel mintak ndak pernah uda kabuakan dia. Kok iyo nak ka diawai, Nel, turunlah, turuik dakek. Dakek Daicun bagandiang kito malam kini, nak baputiah mato Damalin Mudo mancaliak. Pasan darinyo Daicun Aia Putiah. ragu indak nampaknyo. Baitu. Dari Damalin Mudo, alun ka pulang lai, nah, sabab bala bitu, Damalin Mudo malam kini harus banyak basaba dari nan biaso. Dek Damalin sadang mangasuah di balakang, kan nampak di Nel tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Malah kita kantuak anak Nel, iyo mangasuah dah dulu, keceknyo. Pasal dari Damalin Mudo. Lanjut. Oh, kiri. Dari Decun Sitako Aia Putiah. Ah, kapik. Saketek pasan kabakenyo, Inel. Jan dijago-jago jo harimau lalok, Inel. Kalau satano marasai Inel kanai cotok, jan disalahkan Uda. Pasan dari Decun Aia Putiah. Ka Inel sanabu lai. Oh, mohon maaf, talambek talalai nampaknyo. Pak Wali Minang lai datang. Ko pasan dari Decun salaku tungganai karajo pokok silang bapangka. Tando ati ndak barubah, ndak baragi kain putiah, tando kito sabiduak sanahkodo. Tando lai bagorobak nan lamo ko Pak Wali, samo dalam lah duduak kito marapek baalah kamari. Kalau ciko agak genyo Pak Wali ko lah tungkek mambao raba ko Pak Wali, pasan darinyo Decun. Ah, entah ka bajapuik pulo Pak Wali kalua dah. Lanjut, DJ. Balah panjang pulo lagu nan iko, saketek kito bari bacacah, banyak kito bari baukuak, katigo samo dilapah, ditungau samo dicacah, kito kandak saketek surang. Ndak rato pandangaran malam kini, ndak rato bak padi mudo, ndak licin bak lantai papan, tantu kito kandak saketek surang, sabab lagu kito lah mulai pulo banyak tibo di muko. Kito angkek kato barikuik, di lagu niko lah kito pacu, lagu iko pulo kito papanjang. Nan datang darinyo, Oda Malin Mudo, Aia Putiah, jo rombongan samalam. Bajalan surang Oda Malin ko. Oh, lai. Jo lagu paragaan baliau, Balam jo Rantiang dikelenongkan. Tete kartu, iyo nan di sabalah tukang saluang naiak partamo, tikam dek Sonia, sampaikan pulo dek urang Pasaman sasudah itu ka gunjainyo. Tatumpang salam di lagu iko kabake nan basamo lai hadir samalam kini, indak basibak jo basisiah. Diagiah dek Balam jo Rantiang, batigo bana mandendangkannyo. Maratok dahan kabake Rantiang, buruang ka inggok basangketo, dek Inel tolong patenggangkan, eh. Basangketo antaro Damalin Mudo jo Daicun, balego ayam sakandang. Buruang jo Rantiang. Iyo basaba pulo kandak nan alun, mairiangkan sasudah iko lambek lego lai ka manang, basaba samantaro. Nan dulu tetap kito dahulukan, bak ibaraik mandi ka pincuran. Indak do kandak ka tatagun, mak sungguah pun kito sado nan iko. Kok indak bana saruang bak durian, sanabu pasti kami lenongkan juo. Kito angkek dulu, Balam jo Rantiang, Damalin Mudo, Aia Putiah, jo rombongan bakawan-kawan, Inen manikam partamo. dinyo Da Icun. Dipapanjang lagu niko, iyo nan jo kato. Kalau citu agak bunyi pantun Inel, kato bajawek gayuang basambuik. Tolong tapuak dado tanyo diri. Kan dek salah Inel juo mangko citu agak agiahnyo. Pasan darinyo Da Icun Aia Putiah. Mangkonyo untuak ka muko Inel, ubahlah laku. Pasan darinyo Da Icun Aia Putiah. Yo, anak ande, Dajon Tigo Batuah, silakan barambek samo ka langkok kito. Oh, kini. Sabanta. Alun tibo malam kini, Pak Guru nan panyakik ati. Alun talakik lai Inel ka turun, eh. Alah pai nyo lari ka nan kalam, dak tatampuak nyo nan tarang nan rami lai. Pasan darinyo Da Malin Mudo Aia Putiah. Lanjut. Sabanta, DJ. Darinyo Pak Guru kato bajawek gayuang basambuik kabake nyo Da Malin Mudo Aia Putiah. Pamandian Minang. Pamandian Minangkabau. Iyo. Saketek pasan kabake nyo Da Malin Mudo. Nambek talonsong bana bakato jan tadorong suruah itu, tu salah manyangko. Nan Pak Guru alun ka panyakik ati lai, sabab bala bitu, dek Pak Guru ko ndak dapek kukuaknyo, lenggoknyo lai ka jadi keceknyo. Asal malenggok je Inel Gison, lah sanang ati Pak Guru walaupun mamandang dari jauah. Sabab bala bitu, mangko ndak ka nan tarang Pak Guru ko Da Malin Mudo, samo bak pasan Da Icun cako, di siko rumah Pak Guru juo. Mangkonyo baagak-agak tatagun-tagun malam kini. Yo, dari Aia Putiah kloter yang berikutnya, Da Duan, begitu pulo, Da Muslim, Da Tias, yo. Selamat datang. Berangkat. Oke. Dari anak ande sadang duduak di Dajon Tigo Batu, dipapanjang lagu ka manampang di Nyinja. Kok sia ka kato naiak lah di lagu nan iko, sampaikan bana ka gunjiangnyo. Nan pokok lai basumangaik manggarik-garik badan anak dendang, nak sanang ati Pak Guru nan mamandang dari jauah. Pasan dari anak ande. Lanjut. Dari anak ande, siriah di Dajon Tigo Batu, dipapanjang lagu niko. Alah nan sanamo jambo ka naiak ko keceknyo. Tikam pulo di Inel, sampaikan bana ka gunjiangnyo. Pasan dari anak ande, Dajon Tigo Batu. Dari Tokyo Bi, bintang bola dipapanjang lagu niko, nak rato pandangaran ujuang ka ujuang nampaknyo. Sasudah dari ujuang sabalah situ, tolong tingkah pulo ujuang sabalah kamari. Sabab bala bitu dia, lah rindu jo kukuaknyo urang Pasaman. Lah lamo ndak ka rimbo, lah bataruak panabangan. Lah lamo ndak basogak, balain pamandangan. Baa ko bantuak bule masuak kampuang adiak kini ko, dek pirang bana abuak. Dima bapaneh-paneh siang cako, keceknyo. Mati takuik kalau bodoh. Dari Papa Nopi, saketek pasan ka bakenyo Ison, walaupun adiak nan badendang. Ndak ado salahnyo ingek-maingek Ison sabalun talonsong bana malangkah. Jan suitu bana galinjang manggalenyek suok kida lai, apo lai ka sabalah nan di tukang saluang. Kok tadando beko Ison sikua kabau, tautang ka bakeh Decun aia putiah. Pasan darinyo. Darinyo, Papa Nopi. Nah, tapi adiak kati lagu niko. Iyo, bitu pulo dunsanak kami nan baru tibo, baru sampai, kok ndak salah mato mamandang, USA, Bang Dadal, Aji Sek. Iyo, rombongan USA lah. Silakan marapek samo kalau untuak kito. Sabab kurang jaleh tampak dari siko, tapi Bang Dadal nan paliang dulu di muko nampaknyo. Selamat datang. Oh, sabanta, DJ. Bawa mikro bisa cek surang dari rumah. Saketek pasan ka bakenyo adiak darinyo Decun aia putiah. Kalau situ agaknyo diak, iyo bana pailangan jaso. Dima pulo lataknyo Decun malengah. Santano baru tibo sajo Decun tacogok puncak iduangnyo kamari. Lah adiak labiah dulu nan basalami. Bakatokan malengah dima talataknyo. Sakali lai dunsanak kami USA, nan baru tibo, baru sampai, nan masih barado di lua, tando ati nak barubah, nak barakikan putiah, tando kito lai sabiduak sangkudo. Silakan marapek samo kalau duduak kito, salamaik datang, salamaik babaro, samalam suntuan. Lanjut, DJ. Sabanta. Darinyo aia putiah lontar yang barikuiknyo. Da Tias manyampaikan pasan, Da Muslim manyampaikan ka muko. Sasudahnyo, nan di sabalah tukang oyak, tikam baliak nan di sabalah tukang saluang, keceknyo. Lanjut. Pasan darinyo aia putiah, Da Tias jo rombongan, sabalun kito putar lengkok balakang. Sabanta ini, ya. Kito pulo dari Pak Guru USA. Darinyo Pak Guru, kito pulo dipapanjang lagu niko. Kok indak bana ka kaki lagu ko naiak lah. Nah, pokoknyo Ison jo adiak bagoyang manggarik-garik badan baduo. Itu bana pasan darinyo Pak Guru. Tingga coba bana dajai malam kini, Bang. Iyo, iyo. Bajanji ndak, tapi ampia saroman baju kami Pak Jisek, Pak, lai ko. Saroman bana ji topi. Dari Dajai, Bang Dadal, bitu pulo Aji Sek, Daila lai Mak Itam ka diko juo. Dari sabalah Daila ko sia ko, Pak Ji? Hah? Oh. Pak Wali. Salamaik datang, salamaik bagoro, samalam suntuak batumpang salam ka nan basamo. Sungguahpun kito badulu bakudianan, tapi hakikatnyo di sinan juo manjadi hubungan silaturahmi. Lanjut email, Ison Jadi, tolong garik-garikan badan. Pasan dari Pak Guru. Biasa kali masuk email, sampai tadi, ya. Jadi, darinyo Bang Dadal dipapanjang lagu ni ka rombongan USA samalam kini. Kalau ciko agak genyo, antah suaro Inal nan ketek, antah mikro nan kurang rancak, sabab saik-saik sampai takadangaran ka talingo kami. Kalau buliah pintak jo pinto, tolong tuka mikro, tuka ngoyak jo mikro Inal keceknyo. Cek, cek. Cek, cek, kopi cerek, cek. Cek, satu. Cek. Abang, bang. Cek. Alah, satu. Cek, cek, cek. Aduh, ni tiga ni kena. Iyolah, lah panjang pulo ka lagu ko, lah tajelo-jelo bana lah patuik kito antikan. Sabab malam itu, lagu kito lah mulai baransua pulo datang di muko, kito ka kandak saketek surang, ati gajah samo dilapah, ati tungau samo dicacah. Kito liek pandangaran, kito puta lengkok baliang-baliang. Sabalun kito japuik kandak nan patah dari Decun Paguro Minang, kito angkek kandak dari Nyeto Kubi jo Bang Anes. Jo lagu paragak baliau, Ginyang Sabatang Tubuah kito lenongkan. Sampaikan bana ka gunjainyo, katompang salam di lagu ko kabake nan basamo lai hadir samalam kini. Indak basibak mak jo basisiah, indak bainggo jo babateh. Ketek dak disampaikan namo, gadang dak dibilangkan gala, rato dapek salam di lagu nan iko. Dari Aji Seh, USA jo rombongan. Darinyo Aji Seh USA, saketek pasan kabakenyo Dair. Iyo, parantau dah lai pulang nampaknyo malam kini. Kalau lai nak barubah dalam ati, ndak baragikan putiah. Jan rintang manjarak manjauah sajo. Samo-samo di meja USA lah duduak kito malam kini. Pasan darinyo Aji Seh kabakenyo Dair. Ko rintang manjarak manjauah sajo. Kalau tungkek ambok raba ko Dair lah, samo lo je Pak Wali nampaknyo cako. Baa Dair, dek ndak Ocha malam kini ko. Ginyang sabatang tubuah, toke ubi sarato Bang Anis, sampaikan bana ka kunjinyo, mangginyang lah anak endang nan batigo, keceknyo. Oh, darinyo Dair, saketek pasan samalam kini. Mangko rintang manjarak manjauah sajo, rusuah ati Dair mancaliak Pak Guru, keceknyo. Sabab malam itu, kalau ndak yang singkar malam kini. Tu contohnyo Pak Guru, sarupo tabali kain cabiak, sarupo talabiah baragiah sajo malam kini. Pasan dari Dair. Lanjut. Dari nyo dasar anak ande, di bapanjang lagu nan iko, nak lamak bana nak lasuah cotok-cotok malam kini, tolong baputa duduak adik, madok ka sauak, sauak baputa duduaknyo madok pulo ka bakeh adik. Elok-elok. Pakai kantua wali siko yo. Iya. Iya, Bang. Berangkat DJ. Oh, dah nak bini, dah nak langsung, Bang. Cek lah duo mikro, tapi contoh-contoh, ah. Goyangnya masa gua. Ampun, DJ. Dari Dair, walaupun rintak duduak bana di muko rumah malam kini, satu panjang lagu, satu bagurau juo. Badendang lah adik, Ison mamacik mikro, tapi kalau buliah pintak di pintu, adik jan madok ka bakeh sauak, madok ka bakeh Pak Guru, ka ganti rang Singkarak adik dek Pak Guru malam kini. Indak jirak mingkudu lai, alun lai pandan ka tagagang. Indak bana rang Singkarak adik kan lai, kamarilah dek mamandang. Baitu bana pasan samalam kini. Pak Asantaro ndak pandai dia pajar macam mana. Dari anak ande jadi sinan mana katibonyo. Bak pasan sabanta ko juo. Jan madok pulo sauak ka bakeh adik, ka dapek balakang madok adik ka bakeh Pak Guru. Sabab caliak pandang-pandang mato sauak ko merah, kok lain pulo dek tajadi dek ko. Pasan ari nyo dasar anak ande. Dah madok ka Inel nyo. Ah. Mambulakang ka adik Inel marasai lai. Ba agak gek nyo becon lai buliah pulo dah. Gajah. Malam kini banyak pemain singkar, Pak. Oh, Pak. Ah, iya, iya. Gagal. Racun. Alah. Ah, dia tu, eh. Bang Ope, pemain singkar. Kalau ciko kakinyo pasang ri dajai malam kini, iyolah bakungkua laki rang Singkarak siko. Ndak ciek baduo, tapi barampek. Bia nak dibilang ciek-ciek, eh. Nan partamo ko Apak Guru nan tagak ka muko ko. Nan kaduo, Bang Pidal USA. Nan katigo, Daicun Aia Putiah. Nan kaampek, Ten Dair nan rintang manjarak manjaua sajo. Bakumpua korban rang Singkarak di siko malam kini. Udah. Ah. Udah, udah. Udah, udah. Daicun. Oh, gitu. Daicun. Kalau citu agak agiahnyo malam kini Pak Guru bapasan ka bakehnyo Dair. Dair yang mandang dari jauah mangkonyo kurang jaleh tampaknyo. Indak nan sabalah kamari nan saromar yang di Singkarak do Dair, tapi nan di sabalah tukang saluang. Di apo, di Tolong madok bana ka bakeh Dair ka ganti rang Singkarak, nak sanang ati Dair malam kini pasan dari Pak Guru. Itu Pak Guru. Di Sangka, pamandian Minang. Pamandian Minang. Indak, undangan. Urang Minang. Maaf ya, Haji Sek. Dair mangko rintang manjarak manjaua sajo, gak tangguang takalang-kalang lidahnyo. Betul bana pasan samalam kini bapaham lah nan basamo. Iya. Kok ka mungkur iko tibo pulo baju di laman jo karuang aso, ya itu makasuik Pak Haji Sek. Berangkat, DJ. Nak sarupo di Andale ka patang, baru datang Haji Sek. Op, sabanta. Iyo, bisa. kecek nan bana ka tibonyo, pasan darinyo Pak Guru, bak pituah nan tuo, janjang dair babaruak keceknyo. Makonyo tukang longsong beko kanai kuih beko keceknyo. Lanjut. Iyo, tasingguang, guys. Selamat siang. Talambek talalai nampaknyo Ipan BBC. Dia sia Ipan ko? Dipapanjang lagu niko sampaikan bana ka bujuanyo, manompang pulo riak jo galombang, tatompang salam ka nan basamo. Iyo nan barabik sirang jo naiak, ulang dari mulo, elok dari pangka. Aji Sep. Oh, itu. Yo, kalau cito agak ginyo nampaknyo kurang tadi pasan nan basampaikan, eh. Ka manukuak-nukuak nan kurang ko, ah. Ndak barampek nampaknyo laki urang Singkarak di siko, tapi balimo jo Damalin Mudo. Dilapehkan padang bakuliliang, tatumbuak pulo surang lai, pasan dari Aji Sep, Damalin Mudo, aia putiah. Iyo, nyo sapacokian taruih jo Lecun. Jo Inal sapacokian pulo, jo urang Singkarak sapacokian pulo, lah balego ayam sakandang. Onde, Aji Sep, mohon maaf, satano kok kurang garik, nampaknyo Damalin Mudo malam kini ado sabab karanonyo. Damalin Mudonyo mangasuah di siko. Tu anaknyo sadang lalok maunjua, jadi agak payah nyo tagak ka muko. Bapahamlah Aji Sep tantang itu. Pasan dari Damalin Mudo. Dia lancar. Pokoknyo, jamin apa, nah? Kalau masuk dari Karangah, pasti salah. Kalau cito agak artinyo Damalin Mudo paham sangaik mangarati kami. Sabab malam itu, Damalin Mudo mangasuah, dia nak mangasuah anak nan di parak jua, keceknyo. Hah? Anak Nike Hamzah. Tunggu santai deh. Oi. Darinyo, oh, Da Itam, Mak Itam USA, Da Ilal, Neti kini ko juo. Kalau buliah pintak jo pinto, dek rami nampaknyo laki urang Singkarak bakumpua di siko malam kini. Kito asiangkan meja untuaknyo ciek baa daginyo, nak bakumpua nyo balimo samalam kini. Nan partamo Damalin Mudo, Da Icun Aia Putiah, Bang Pidal, Pak Guru, sarato Dair. Kok ndak barubah dalam ati. Dair, kami asiangkan meja untuak laki urang Singkarak sajo malam kini. Bakumpua duduak lah barundiang balimo malam kini. Ah, laki urang Singkarak nan partamo maju dulu. Untuak paubek ati nan rindu dek kami nan balimo ko keceknyo. Pasal Pak Guru, madok lah Ison kabake Inel, Inel badendang, baok laki surang-surang di ujuang pantun. Nan partamo Dair, Pak Guru, Bang Dadang, Damalin Mudo, Da Icun. Nak sanang ati kami, nak lapeh rindu taragak kabake urang Singkarak keceknyo. Ah, kalau cito agak ginyo Pak Guru, pintak raso ndak ka buliah, kandak raso ndak ka balaku. Nan Inel ndak buliah madok kabake Ison doh, madok kabake Dajai. Ndak pulo kabake Pak Guru tu lah. Pasal ado kisah. Oh, bitu. Sado nan mancalon kabake Inel, malam kini, mintak izin dulu kabake apanyo. Nak maambiak buah siang-siang pangkanyo. Kok nak iyo jo anaknyo dakek apanyo. Apanyo tu Aji Sep USA. Lanjut. Tapi anak apa? Pi madok ka Dajai keceknyo. Disuruah ka Bukittingginyo pai ka Padang Sanang, disuruah inyo balakinyo gaduah lalaki urang. Onde, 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 onde. Lagu iko nan bakandak Pak Guru urang Ateh Duo, ka tabayang urang Singkarak caliak lah denai malam ko. Onde, onde, Sabanta, Mak. Apa baju? Jadi. Dipapanjang lagu ni, ko anak apa jo naiak? Ah, tu ah. Bapasan apa ka bagi anak? Kalau bapak guru kurang mesra kadangarannyo. Bapak guru tu lah jaleh. Ah, lah jaleh tu. Badajai. Sabab itu ka manjadi minantu apa? Pasan darinyo apa? Elok lah, ya. Om, sabanta dari anak ande. Darinyo anak ande, balain anaknyo, balain apaknyo. Kalau apaknyo malam kini ka dibaco, santano ado urang cupak di siko ko, eh. Dari sanjunyo di siko manolong mambuka lapiaknyo ko. Masa dari anak ande. Sekedar anak ande ketahui, kalau apaknyo lah jadi jantan, anak andenyo jadi padusi. Jadi iko anak apak, sabab iko jantan keceknyo. Oh, dari laki rang Singkarak juo. Oh, begitu. Oh, selingkuhannya. Jadi, mikro ko tolong ambiak situ baliak. Pakak ngomong mandanga yang ampek ko. Oh, gitu. Tapi sabanyak urang tibo, bang, kadang surang nak manyabik pakaknyo. Ambo urang Solo. Ambo mangarati ko. Oh, gitu. Nah, jadi kalau, jadi, kalau USA masih siko, itu pakai ini. Ah, jadi. Darinyo Bang Dadang saketek pasan ka bakeh nan basamo, sekedar pemberitahuan juo. Sabab malam itu, nak jatah utang juo ndak badoso keceknyo.